Satrate! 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 Banteng Citaro! Banteng Citaro! Satrate! Jangan lupa subscribe! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan. Salam persaudaraan. Salam persaudaraan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin, amma ba'du. Julasaul kurama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para asatidz, tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat yang kami taati, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, beserta jajarannya yang kami hormati, Kepala Desa beserta staf dan jajarannya yang kami hormati, Poro Kadang Sepuh, Persaudaraan Setia Hati Trate, Cabang Tangerang Kota, Ketua Cabang beserta jajarannya yang kami hormati, Kadang Sepuh, Kang Mas Sumiran, Kang Mas Harto, yang dari Lamongan yang kami hormati, Kang Mas Eko, Kang Mas Agus, yang kami hormati, seluruh Wiro Anom yang hadir pada malam hari ini yang kami hormati, Jamiah Sholawat, Tazikir Sholawat yang kami banggakan, Ibu Bapak hadirin wal hadirat, Poro Kadang, Persaudaraan Setia Hati Trate yang dimuliakan oleh Allah. Tiada untayan kata yang pantas kami alunkan selain memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan yang penuh mubarak ini kita dapat berkumpul di sini majelis dalam rangka peringatan 1 abad Trate Emas untuk dunia. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini dicatat oleh Allah menjadi pertemuan yang barokah. Suka kerawuh Mas Ujang. Bisa dijadikan bekal kita di dunia maupun di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Kedua kalinya sholawat beserta salam
Semoga tetap tertujukan kepada junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang telah merombak satu zaman biadab menuju beradab, Nabi yang telah membawa kita dari zaman kegelapan menuju zaman terang benderang, yakni agama Islam. Monggo Mas. Ibu bapak hadirin wal hadirat, para kadang persaudaraan setia hati terati yang kami hormati. Salah satu ajaran DSH Trate adalah mendidik manusia yang berbudi luhur, tahu benar dan salah, beriman, bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. SH Trate bukan organisasi keagamaan. SH Trate adalah organisasi pencak silat. Meskipun di SH Trate diajarkan tentang olahraga, tetapi di SH Trate juga diajarkan tentang olah rasa. Oleh sebab itu panca dasar yang terakhir kita adalah ke-SH-an, kerohanian, noto batin, nepakno ati, supaya lambang yang ada di SH Trate bukan hanya sekedar lambang, gak mek gur gambar tok, tapi pantulan putih bisa menembus merah. Ini merupakan gambaran apa warga SH Trate atine kudu padang, atine kudu jembar, batinnya harus seluas samudra. Makanya ketika batin seseorang pantulannya sudah menembus lubung hawa, tertransfer kepada fisik manusia, maka seluruh fisik manusia akan berubah menjadi pesona ilahiyah. Itulah raga sukma, sukma yang betul-betul meraga kepada fisik manusia. Akhirnya warga SH Trate pencae api, tapi batinnya juga tertata dengan baik. Mengenal jati diri untuk mengenal kepada Tuhan yang Maha Esa. Jadi dandan-dandan gak mek gur open dandan-dandan jobone. Kita jangan hanya pandai merawat luar, tetapi orang yang SH-er sejati, setelah kita itu pandai berolahraga, bela diri, di situ kita harus sanggup menata batin. Sebab ketika sudah meninggal dunia, malaikat itu gak takon mas keripenan koyo opo, jurus kunci laksana apa, terus jurus 36 iku modele koyok piye, gak ditanyakan. Makanya kalau kata mutiara kita adalah jer lahir utusaning batin. Lahir kita bisa melakukan kebaikan, ngelakoni kebencian, melakoni budi luhur, itu karena di dalam diri kita ada batin yang betul-betul suci. Dadi ati sing resik kawitane menata batin kita, jerone diopeni gak mek gur pinter madangi rai, tapi ora pinter madangi ati. Lah iya kandhane kok.
Kalau bahasa agama Islam ada proses tazkiyatun nafsi anirodail. Membersihkan hati dari beberapa kotoran. Ingat, hati ada hati jasmani, ada hati ruhani. Hati jasmani letaknya di dada sebelah kiri, bentuk erodok dawa, dokter mengatakan adalah jantung, fungsinya mompa peredaran darah. Hati ruhani, latifah, lembut. Ada sifat-sifat robbaniyah, ada sifat-sifat ketuhanan, fungsinya membentuk karakter perilaku manusia, berakhlak ataupun tidak, berbudi luhur ataupun tidak, itu terletak pada hati ruhaninya masing-masing. Hati jasmani poro kadang ada expirednya, ada kadaluarsanya. Jantung diopenono koyo opo, di ring sampai 2, satu ring harganya 70 juta, wayai mandek yo tetap mandek. Wayai modar yo tetap modar. Wayai mate yo tetap mate. 30 tahun jantungnya berhenti tep mati. 40 tahun jantungnya berhenti tep meninggal. 50 tahun berhenti tep meninggal. Raganya disemayamkan kembali pada asal kedatiane, sing lemah bali oneng lemah. Sing geni balik oneng geni, yang dari air kembali ke air, yang dari udara kembali ke udara. Rogo dipendem jeroan ruhani kita. Nih yang akan sowan kepada Allah Subhanahu wa taala ketika selamat, maka inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Kita milik Allah dan kembali kepada Allah. Nek coro Jawane sankan paraning dumadi, asal kejadian manusia. Loh, oleh sebab itu saudara sekalian, ayo ngopeni jeroan. Batin kita rawat. Dengan cara apa? DSH-Trate diurui kesah. DSH-Trate diajari pernapasan. DSH-Trate kita harus meneng, menep, hening, wening, baru nemokno waskita ning batin. Sebab media yang melekat di diri kita adalah nafas. Ketika nafas kita fungsikan, iki diarani taline urip. Raga itu tempatnya adalah ditempati oleh nafsu. Penggeraknya adalah taline urip, namanya nafas. Makanya ada istilah Siti Aji, Bayu Aji. Tanah, udara. Kita sebagai manusia tidak lepas dari yang namanya saripati tanah. Maka ketika kita bukaan, tanah sing dicekel. Sperma membuai sel telur, ini saripati tanah dari bapak ibu. Makanya menjadikan apa? Raga, ulu, kulit, daging, sumsum, balung, getih, otot, raga mas. Tapi rogo gak enek nyawa, mayit. Nyawa gak ada raga, gentayangan. Makanya Siti Aji, Bayu Aji, masuk nafas, masuk udara, masuk roh, masuk angin. Gerake menungso ketok. Raga kita terlihat gerakannya. Kilo, oba iki karena unsur anginnya. Roh suci. Yang betul-betul dari Tuhan yang Maha Esa. Makanya ketika raga sudah dimasuki roh, ibu bumi bopo angkoso, itulah manusia. Geraknya terlihat, tergantung dari diri manusia. Ketika dia menjadi orang yang selamat, adalah orang yang selalu mengikuti intuisi, lintasan, kerentek setia hatinya. Sebab setiap intuisi, lintasan di diri manusia itu adalah kalanya nafsaniyah dari nafsu. Yang kedua syaitoniyah dari setan. Yang ketiga ada malakutiyah dari malaikat. Dan yang keempat adalah robbaniyah, petunjuk dari Tuhan.
Jangan kita selalu ngomong, aku nuruti gremenge atiku. Padahal kita belum paham. Iki sing muni nepsune, setane, malaikate, apa petunjuk dari Tuhan yang Maha Esa. Oleh sebab itu, kesetiahatian yang sejati, khotir, lintasan yang masuk pada diri kita, betul-betul petunjuk dari Tuhan yang Maha Esa, itulah yang dikatakan jer lahir utusaning batin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi ngopeni jero. Jujur sekarang kita merawat dalam kan agak sulit. Nek ngopeni jobo semangat. Sampai simbol nyata rumah yang bagus mana. Luarnya teres ruang tamu bagus. Simbolnya. Masuk sedikit udah mulai jelek. Neng dineng pawon sutil nyantol wajan gosong. Semakin masuk semakin jelek. Mana kamar mandi kabeh nyantol. Kayak kotang sempak katok nyantol kabeh. Jobone apik jerone elek. Nah, oleh sebab itu rawat dalam kita. Dengan cara apa? Kesai sing mantep istiqomah. Itu media yang melekat pada diri kita. Kita baca Quran ataupun tidak, nafas tetap mlebu metu. Kita baca sholawat ataupun tidak, nafas tetap mlebu metu. Kita tidur ataupun tidak, nafas tetap keluar dan masuk. Bahkan kita kikuk-kikuk pun, nafas tetap keluar masuk. Makanya para leluhur kita menggunakan nafas sebagai taline urip supaya ada sinergi selalu sambung kepada Allah. Kita harus tetap gowo eling nang Gusti Allah, madep mantep eling nang Gusti Allah. Keyakinan yang ada pada diri kita akan menjadikan manusia yang mengenal jati diri juga mengenal kepada Tuhan yang Maha Esa. Ketika itulah orang memfungsikan nafasnya, kesahnya mantep, istiqomah, naliko kesah, ucule nyawa songkorogo, betul-betul kita mengingat Tuhan yang Maha Esa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi wong lek wis ngeten iki Mas, Mbak, Pak, Bu, atine urip. Ketika hatinya itu hidup, digambarkan hidupnya ikan di lautan. Ikan itu kalau hidup di lautan, meskipun air laut asin, gak melo asin. Ikan tongkol kalau hidup, meskipun air laut asin, tidak ikut asin. Kenapa? Hidup. Tapi ketika ikan tongkol dikasih kecap manis, kei uyah asin, dikasih penyedap rasa, micin, rasanya sedap, berarti ikan tongkolnya sudah menjadi sayur. Dadi janganan, siap santap, berarti sudah mati. Orang kalau batinnya hidup menjadi setia hati, es air yang sebenarnya hatinya betul-betul hidup, tidak mudah terpengaruh. Rungokno iki dulur-dulur. Tidak mudah terpengaruh, kuat pendiriannya laksana ikan dalam air. Tidak mudah terombang-ambingkan oleh kehidupan dunia yang serba tidak menentu. Kenapa? Hatinya hidup. Tapi nek atine mati gampang kena pengaruh, laksana apa? Ikan keluar dari air, hidup orangnya, mati hatinya. Lek wis melek moto merem ati, nuwun sewu, gak ngerti halal haram, watu aspal katok sual, pacul singkal, diuntal, nyengkal, bahaya. Tetangganya ke selatan, gerutuk ikut ke selatan. Tetangganya ke barat, gerutuk ikut ke barat. Tetangganya ke utara, gerutuk ke utara. Tonggone tobat, melok tobat. Tonggone bejat, melok bejat. Ono tonggone tuku togel mas, gak tuku tapi titip. Ya iki tondo atine mati. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya menghidupkan batin. Ketika batin kita sudah hidup, laksana ikan dalam air. Oleh sebab itu jembar batine, ati resik kawitane, tidak mudah terpengaruh. Lebih-lebih zaman sekarang Mas, mohon maaf Pak Bu, ketika batinnya sudah mati, jantung hatinya sudah enggak bersinar, bahaya. Ayu ganteng sugih melarat.
Ukuran dari keimanan dari hatinya. Ayu oleh gak duwe iman sumpah geleman. Ganteng gak duwe iman gowoan. Sugih gak duwe iman gampang nyileno duit tapi manaan. Melarat gak duwe iman nyilian duit gak gelem nyawuran. Zaman akhir lo ake iman kintir ketendang banjir katut maklam. Ya sekarang ngakunya pemuda-pemudi Islam tapi fakta di lapangan kadang malam minggu ngebei dalan isine mek arek gendaan. Yang perempuan kemenyek lakinya nggak begitu kaya motor cuma bebek 75 kenal pote ulit tok. Ngone digonceng ngetapel dudune templekno geger jeduk ngoten. Zamane zaman kemajuan ake Joko nggawan prawan. Prawane kok ya geleman disenggol sithik meteng telung. Disenggol sithik meteng telung. Zamane zaman wis maju. Ake prawan podo kemayu. Senengane ben bengi metu. Ngecer jajan payurong. Ngecer jajan payurong ewu. Joko tingkir. Ojo ngombe dawet to Mas. Nuwun sewu. Joko Tingkir itu muridnya Sunan Kalijogo, mantune Sultan Trenggono Raja Demak. Joko Tingkir Raja Pajang pertama turun ke putra kinasih Pangeran Benowo. Joko Tingkir nuruno raja, nuruno wali, nuruno ulama, nuruno kiai di Nusantara, termasuk pendiri Nahdlatul Ulama Mbah Kiai Haji Hashim Asy'ari, cek turunane Joko. Lho kok ngombe dawet lho. Sairnya dirubah, ngoten Pak Bu nggih. Agak sopan sithik. Joko Tingkir Raja Pajang, ayo zikir uga sembahyang. Jupuk jamur nggo nembah wagi, tambah umur sregep ibadai, tambah umur sregep ibadai. Ayo tabun. Terbukane. Iku malah dolanan HP arek iku. Ayo. Ayo tabun. Joko Tingkir Raja Pajang, ayo zikir uga sembahyang. Jupuk jamur nggo nimbah wagi, tambah umur sregep ibadai, tambah umur sregep ibadai. Sekali lagi Joko Tingkir Raja Pajang, ayo zikir uga sembahyang. Jupuk jamur nggo nimbah wagi, tambah umur sregep ibadai, tambah umur sregep ibadai. Sholawat sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Nang Surabaya golek celana, pingin mulya padha ngaji yo. Nang Toarjo golek sego, pingin mulya padha salat. Pingin mulya padha salat. Nang Surabaya golek celana, pingin mulya padha ngaji yo. Nang Toarjo golek sego, pingin mulya padha salat. Pingin mulya padha salat. Salatullah salamullah eshadrate eshadrate eshadrate. Salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah.
Tingkir ben urip mulya Joko Tingkir turunan wali ayo zikir ben urip mukti ayo zikir ben urip mukti Joko Tingkir turunan raja ayo zikir ben urip mulya Joko Tingkir turunan wali ayo zikir ben urip mukti ayo zikir ben urip mukti Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah ala yasin habibillah salatullah Salamullah ala taha rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ma'asyiral hadirin wal hadirat, para kadang persaudaraan setia hati terati yang kami banggakan. Ati resik kawitane awalnya kita harus membersihkan batin. Hati ruhani kita. Ketika hati ruhani kita kotor, maka nuwun sewu mohon maaf, penyakit batin itu lebih bahaya daripada penyakit dohir. Saya ulangi, penyakit batin lebih berbahaya daripada penyakit dohir. Pertama, penyakit dohir ada dokter spesialisnya. Penyakit batin enggak ada. Dokter spesialis jantung ada apa tidak? Ada. Dokter spesialis iri gak enek. Dokter spesialis paru-paru ada, tapi dokter spesialis dengki gak ada. Ini loh bedanya. Yang kedua, penyakit dohir yang merasakan sakit kita bukan orang lain. Tapi penyakit batin kadang yang tahu tetangga. Contoh penyakit dohir, dengkul loro, kencet loro, datang ke dokter check up, cari doktere, oh jenengan kena kolesterol asam urat. Yang merasakan sakit kolesterol dan asam urat dokternya apa pasiennya? Pasien, ini dohir. Tapi kalau penyakit batin, sing ngerti kadang malah tonggone mas, opo contohnya medit. Sing medit loh mau diarani mau dahit, padahal bakhil metisil ngelintik upil medit meleki pahit. Lo nang alas ketemu macan dicokot karo macan dilepeh, macan dibengok pahit. Wong lek medit pahit sumpah ya. Penyakit batin. Penyakit dohir selesai di dunia, gak ada pertanyaan di akhirat. Kena virus corona plek mati, kena jantung plek mati, paru-paru plek mati, darah tinggi plek mati. Udah selesai di dunia. Tapi kalau penyakit batin di dunia merusak orang lain, di akhirat masuk neraka. Ki rungokno, rungokno, rungokno. Penyakit dohir habis di dunia, penyakit batin di dunia merusak orang lain. Apa contohnya? Hasut. Apa contohnya? Adu domba. Ini penyakit batin. Apa contohnya? Menfitnah. Ini penyakit batin. Di akhirat masuk neraka. Gak ada orang masuk neraka goro-goro penyakit jantung gak enek. Kenapa kamu masuk neraka? Saya dulu kena penyakit malaikat. Penyakit apa? Gudik. Bukan. Gak ada. Sampean kok masuk neraka kenapa? Saya dulu kena penyakit apa? Virus corona, enggak ada. Ternyata penyebab saya masuk ke dalam neraka ada sifat madhmumah di dalam batin saya. Sifat-sifat yang tercela apa? Iri, dengki, hasut, sum'ah, riya, ujub,
takabur, syirik itu adalah penyakit batin. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya dibersihkan. Ketika sudah hati resik kawitane, awal mulanya kita sanggup membersihkan batin kita, maka laku becik tumintae, raga kita akan melakukan amal kebaikan. Bahasa agama Islam adalah melakukan amal soleh, bahasa agama Islam adalah akhlakul karimah. Di SH Trate inilah dikatakan budi luhur. Allahumma sholli ala Muhammad. Secara vertikal berbudi luhur, ritual mantap. Di SH Trate, mohon maaf, para sederek, ada tribakti. Karena SH Trate ini universal. Siapapun boleh masuk SH Trate. Orang Islam, Hindu, Konghucu, Katolik, Kristen, monggo di SH Trate. Loh, tribakti mengajarkan pertama berbakti kepada Tuhan yang Maha Esa. Gimana warga SH Trate yang Muslim, ramaikan masjidmu. Yang Katolik Kristen, ramaikan gerejamu. Yang Hindu, ramaikan puramu. Karena apa? Keuniversalan di SH Trate. Tuhan yang Maha Esa secara universal itu bukan hanya Tuhannya orang Islam, tapi Tuhannya orang Kristen, Tuhannya orang Konghucu, Tuhannya orang Katolik, Tuhannya orang Hindu secara universal. Tetapi ketika Tuhan sudah masuk pada komunal, kelompok, Tuhan punya nama. Gila. Allah Tuhannya orang Islam. Allah Tuhannya orang Kristen, Katolik. Sang Hyang Wenang, Sang Hyang Widiwasa, Tuhannya orang Hindu secara komunal. Tetapi ketika sudah masuk pada personal, ini Tuhan kita masuk pada batin kita, keyakinan kita kembali kepada makna jantung hati yang bersinar. Pencapaiannya untuk mengenal sang mutiara hidup bertahta, iku modele macem-macem gitu nggih. Makanya di SH Trate, apapun agamamu, apapun ras, suku dan agamamu, ketika kau sudah dikejar di SH Trate, sudah disahkan di SH Trate, maka kita adalah saudara. SH Trate, SH Trate, SH Trate. Oleh sebab itu monggo dandan batin. Ketika bersih, laku becik tumintae, rogone melakukan ritual beribadah. Sing Islam dulur kula ramekno masjid. Ketika menjadi warga SH Trate, dia ngomong warga SH Trate agamanya Muslim, kok kon ibadah abot, kon sholat ngepot, kon jamaah nyocot, tapi lek ngerasani tonggo lampene modot sampai nyongot-nyongot. Itu berarti menunjukkan batinnya telah mati. Gitu Mas G. Ayo monggo. Orang SH Trate bukan agama, tapi di SH Trate wajib beragama. Niki lho. Sing Islam ramaikan masjid. Kadang sekarang orang malas melakukan ibadah. Kon ibadah mboten purun. Apa penyebabnya? Kita lebih mementingkan urusan duniawi, lupa akan kepentingan ukhrawi. Wajib mencari ma'isyah, wajib mencari duit. Raga ada nafsu, nafsu butuh sandang, butuh pangan, butuh papan, ya butuh kelonan. Kirogo, nafsu. Tetapi para sederek, nuwun sewu, ketika kau mencari harta benda, lupa kepada Tuhan yang Maha Esa, maka harta yang kau cari tidak akan pernah menjadi harta yang barokah. Coba tak takoni sampean Mas, megawe ku mesti sugih napa mboten? Mboten, nyatane akeh tukang iso bangun omah, tapi nyatane akeh tukang sing durung duwe omah. Banyak sopir bisa nyetir mobil, tapi nyatanya banyak sopir yang belum punya mobil. Banyak dokter bisa menyembuhkan orang sakit, lho tapi dokter dhewe ya tahu loro Mas. Megawe kurang mesti sugih. Kita bekerja urusan dunia sampai lupa kepada Tuhan yang Maha Esa. Dunyane gak kira barokah.
Sesuatu kalau hilang barokahnya, mohon maaf, nggak mungkin enak. Tapi kalau barokah mesti enak. Anak barokah soleh solihah, bojo mawon nek barokah mas turune yo melumah. Nek gak barokah yo murep ae. Sing lanang lu sampai mangkel iki bojo tak nyambik, ngoten nggih. Toko ae nek teko yo nek barokah sing teko tuku sing tuku teko. Nek gak barokah sing teko gak tuku sing tuku gak teko. Sik tak baleni rodok bulet iki, Mas. Toko kalau barokah yang datang beli, yang beli datang. Kalau enggak barokah yang datang enggak beli, yang beli enggak datang. Tutul pelembungan gak barokah meledos ae. Ngobo pitik gak barokah telowen kabeh. Jual bensin gak barokah kobong ae. Tutul bakso gak barokah numplek. Pentoling glundung tekon dindi. Kadek temok tonggoni Madura misan. Aduh dek iki pentole sapa glundung mrene dek. Pentolku ngono. Ambo kok cek gedene dek. Ya gedhi pentolku wae iki. Kok nek pentol keluiran gone tangga wis ra pentol enggak baro. Barokah itu apa sih Mas? Ziyadatul khair. Tambahi keapian. Semakin baik, semakin baik, semakin baik. Api jobo, api jero. Jobone api, luarnya bagus apa? Sehat Mas. Buat apa harta banyak kalau enggak sehat? Deposito em-eman, tabungannya jutaan. Wedi karo daging medus. Takut kena darah tinggi, kolesterol asam, urat. Harta banyak enggak sehat, gak enak. Duwe TV gede moto belen gak enak. Kursi empuk bokong udunen gak enak. Punya alga spring bed tinggi 1 meter, geger gudiken gak enak. Bojo wayu Mas tapi anyang-anyangen lah. Terus gak enak belas ora iso ngerjakno PR. Bolak-balik nang jedenge cur ngoten gitu. Makanya sehat. Apik njaba. Dalamnya bagus gimana barokah, apik jerone ada sifat qanaah. Qanaah adalah nerimo ing pandum. Ketika orang sudah qanaah, kebahagiaan bukan dilihat dari nominal. Cuma jujur, sekarang orang mengatakan kebahagiaan mengalami perubahan tata nilai. Gak sedikit orang ngomong bahagia kalau omahnya gedong, bojone ayu moblong, tanturane lombok, terong, ditantur pinggir, embong, sing metik udele. Bukan itu. Ada yang ngomong juga kalau punya istri cantik mesti bahagia, gak mesti. Saya itu punya temen Mas, Mbak, nuwun sewu Bu, duwe bojone kayuwen, pegatan Mas. Lho kok iso? Iya, wong wedok iku nek kayuwen atos. Iya kayuwen kok gitu. Itu iku nek wayu lho biasa ingon-ingonane angel nggih. Tumbano peda ontel gak pantes, bedak mahal-mahal lah tulip sari ayu martatila arwardah pons, pembalut wanita kalau gak bersayap emoh. Karepe nek sayape ben iso miber tekanan, teman saya cerai nikah lagi, yang perempuan gak begitu cantik. Tak delok malah lemu, lho Cak sampean kok lemu? Oh aku rabi maneh. Endi bojomu? Iko. Tak delok tak nyek kok elek. Jawabe penak, iku lho elek o nyenengno, senang di hati Mas. Di dalam hati ada zauk diarani rasa pangrasa. Aku duwe bojo elek iku seneng Cak. Alasannya apa? Siji, ora gampang ilang. Ya gak gampang nyantol, ya gak gampang kecantol-cantol. Tikus nyedek melayu. Enak kena geden tikus. Nomor lorone wong wedok iku nek elek awet eleke. Rabi ayu getun Mas, kok iso ya dirabi jek enom ketok ayu, tuwek berubah dadi elek. Getun biyen ayu tuwek elek, anggoran dibujuk elek tuwek tambah elek. Lho ora kaget sebab wis kulino ndelok wong wedok. Lah iya kandhane kok. Makanya orang perempuan kalau jelek gak ruwet ingon-ingonane penak. Tumbakno peda ontel pantes, becak pantes, dokar pantes, geledekan lho pantes. Apalagi yang jelek ku biasa jak soro gelem Mas. Jak ngarit, angon wedhus, usung-usung sembarang kuat, sampai pekakas omantek didoli kabeh nggih. Makanya orang perempuan karo jelek bedak cukup Viva nomor 4 Bu.
Kurang putih tambahi gelepung, mbek kanji, sabun cukup oka, sampo cukup merang, minyak wangi golekno kemangi, pembalut wanita gak ruwet-ruwet suwekno celana komprang dadi. Sapa muni gatel mau sapa rek? Bahagia bukan di luar tapi ada di kedalaman. Makanya orang yang qanaah nip nerimo ing pandum. Ini adalah orang yang kaya hakiki. Cocok dengan sabda Nabi, laisal ghina angkasrotil aradhi walakinal ghina gina nafsi, bukan dikatakan orang yang kaya, yang banyak hartanya, akan tetapi orang yang kaya yang sebenarnya adalah gina nafsi, nggih punika wong sing sugih ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Uripe ayem, ayo apa? Rumangsa aman, tununge rasa tandha bas-basan kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking pangeran. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa daradi adfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Duh para kanca priya wanita aja mung ngaji syariat toko, gur pinter dongeng nulis lan maca, tembe burine bakal sengsara, tembe burine bakal sengsara. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa daradi alfata ya jiratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa dinulis bisa diwaca, iku wejangan guru was kita den tancapake ing jero dada, den tancapake ing jero dada. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyadi wa daradi alfata ya jiratal alamin ya
wa sallim wa barik alaih. Loh jam 10 Mas. Terus napa sampun Mas? Gimana terus? Lanjut napa sampun? Biasanya sampai jam berapa? Jam 1. Ayo Kiai cepet mate gara-gara wong kok. Kok wae jam 1 gini. Allahumma sholli ala Muhammad. Carilah ma'isyah, tapi jangan sampai lupa kepada Tuhan yang Maha Esa. Megawe yang golek duit, tapi ojo sampai lali ibadah. Supaya harta kita menjadi harta yang ciri khas harta yang barokah, awak sehat, hati nerimo. Ketika sifat qanaah sudah tertanam di dalam batin kita seluas samudra. Pancarannya itu ombo Mas, koyok lambang loh. Lek wis segoro kecemplung telek gak najis, kecemplung batang gak najis. Apa segoro? Lho kok kecemplung telek najis duduk segoro kobokan. Makanya hati kobokan ini gampang loro. Rungokno. Tetangga dapat nikmat, hati kobokan nggih tangga bangun omah tingkat kelu, gak ditempele ngelu kobokan iki. Tetangga beli kipas angin, muter karepe dhewe ngene iki. Kobokan. Tonggo tuku kol, merongkol, tonggo tuku gelang, melang-melang. Ada tetangga beli TV, pene mati, opnam di rumah sakit. Nafasnya udah Senin, Kemis. Dapat 2 hari, alhamdulillah enggak opnam lagi. Ada yang besuk ke sana. Lu sing besuk, lo wong sing diireni Mas. Dadi loro mendingan, mecucu maneh. Nyapok mrene barang, bapene mati, bapene cukir balik, duduk urusanmu. Ya enggak Cak, sampean kan tetangga saya, sampean sakit. Saya besok ke sini, awak mulu saat durunge teko ini tekon di panasi misan. Enggak Cak, aku saat durunge teko kene teko dealer. Tuku Fortuner. Saiki Fortuner tak gawa cekik mati. Ya iki lho ati kobokan gitu. Saya sering buat istilah jenengan mencari ma'isyah sak mampune, bekerja sak mampune. Fitrahmu apa? Kita mengenal jati diri kita, ayo nyocokno karo fitrohe Mas. Sing dodolan pitik, yuk gak apa-apa dodolan pitik, wis ojo ngarep-ngarep pingin dadi presiden. Makanya mori sak dedek sak ngawe. Ojo kedukuren, tukang becak sing beriman, atine resik. Dodolan pitik ya dodolan pitik sing beriman, hatinya bersih. Gak usah pingin dadi presiden, kedukuren. Sak dedek sak ngawe. Fitrahnya kita kalau sudah tahu, oh saya bakatnya kayak gini. Itu termasuk awal kita mengenal jati diri. Dolek wis dikei takdir koyok ngono ku ya nerimo. Wis megawe sak mampune, tapi tawakal nerimo sak mentoke. Insya Allah kau akan menjadi orang yang menemukan ketenangan. Makanya pasrah nerimo. Pasrah itu saya seret buat istilah seperti patung. Nerimo koyok wayang. Mulakno menengi koyok patung. Obahe koyok wayang. Ayo bareng. Menengi koyok. Obahe koyok. Pun sampean hafalno, pun hafal apa dereng? Sudah hafal apa belum? Tuh saestu diamalno, mulakno hafalno mulai ngaji kok. Menengi koyok patung, obahe koyok wayang. Togore takon kon dicak menengi koyok patung, obahe koyok wayang. Tapi engko buke aja nglintur Bu, Mbak. Engko gawe sing lanang Bu tangi tahajud menengi koyok patung. Yo nglintur jenenge yo. Meneng koyok patung, diam laksana patung. Patung ditendang Mas. Meneng apa mboten? Patung disiwing, diam apa tidak? Diam. Patung tendang A, meneng apa mboten? Meneng. Saiki tak takoni, patung dikaplok, sing loro patunge apa sing ngaplok? Patung ditendang A, yang sakit patungnya apa yang nendang A? Lah rungokno penting iki. Sampeyan nek dilokno wong menengo sing ngelokno atine lara. Iku lho. Sampeyan nek difitnah wong menengo berarti sing mitnah atine lara, ya iku atine sing bosok yang sing mitnah.
Ki rungokno. Sampean dielek-elek wong menengo, berarti yang menjelek-jelekkan kita, menghujat kita, mencaci maki kita, iku sing atine loro, diam laksana patung. Kanjeng Nabi Mas, menurut sejarah dimusuhi oleh orang kafir Quraisy sampai dilempar kotoran onta, dilempar dengan batu, Rasul sampai giginya patah. Kanjeng Nabi gak tahu protes, bahkan didoakan semoga mendapatkan hidayah. Oh baik koyok. Ya napa Pak Perwabu sih keliru. Jarene hafal, kok keliru kok obahe koyok patung iki lho. Gak diwalik Mas, nerangno sing kedua. Pun obahe koyok wayang. Nuwun sewu, mohon maaf. Wayang hidup yang menghidupkan siapa? Dalang. Wayang gerak sing gerakno sapa? Dalang. Suwarane sapa? Dalang. Sing gawe lakon? Dalang. Sing matekno? Dalang. Ayo diarani wayang kulit. Iki gambarane wong Mas. Wayang ketok kulite obah, menungso obah ketok kulite, nek ketok daginge mari tabrakan. Iki siji. Nomor loro, gerake wayang yang dominan kaki dengan tangan. Wong ketok gerak itu teko kaki tangan, bahkan silat di Eshatrate nuwun sewu yang gerak dominan kaki dan tangan, gak enek ndase gerak ngene. Ya toh? Itu perlambang kalau kita pahami. Obah koyok wayang saiki dijerokno awake dhewe urip, sing uripno sapa? Gusti Allah. Ayo, awake dhewe sugih sing nyugihno Allah. Awake dhewe melarat sing melaratno Allah. Awake dhewe mati sing matekno sapa? Gusti Allah. Ternyata semua ini adalah wayang. Sak kotak wayang nurut neng dalang, wayange ngalor kon ngalor mesti melaku ngalor, kon ngidul melakune ngidul. Gak enek wayang ngalor kok melaku ngidul, coklek wayange. Akale kebanteren, nafsune nuntun temenan, hatinya nggak sambung, biasai cepet coklek wonge tadi ki. Punya uang 5 juta, pikirane obah duit mang juta. Nanti tak buat kerja ini, tiap bulan hasilnya segini, belum kerja sudah ngitung hasil, sampean delok cepet cuklek. Duit sakmene tak gawe kerja iko, tiba itu tuh badine sakmene, rugine sakmene mikir. Mari mikir stres, mari stres stroke, mari stroke mate. Ya iki wayange dioklek-oklek. Oh baik koyok. Menenge koyok, menenge koyok, obahe koyok. Dah saya tanya sekarang, wayang ketika digelar, iki ngaji kahanan Mas, sebabnya ayati pangeran iku enek siji, gumulung wujud kitab suci, Quran hadis, ku gumulung. Quran mulai Fatihah entek An-Nas mulai biyen sampai saiki yo iku tok. Tapi nek gumelar wujude jagat ngaji kahanan iki. Pun kula tanglet wayang ketika digelar pagelaran wayang kulit, wayang yang deket sama dalang, wayangi cilik apa gede? Cilik. Iki gambaran Mas, gambaran. Wong lek nyedek nang pangeran kudu nyilikno rasa rumangsa. Ngerti yo nang pirsa. Rasa rumangsane entek, pirsane batin sing pinter sing sugih pangkat derajat Allah ki lho entek rasa rumangsane Mas. Makanya wayang ketika dekat dengan dalang meskipun kecil, wayang jadi wayang yang dicinta oleh dalang, tapi wayang sing ado teko dalang apa meneh barisan kiwa dhewe, pinggir dhewe jenenge buta, gedhi, sombong, adigang, adigung, adiguna. Tangane Mas buta gawe dolanan mbak arek cilik-cilik coklek dalang gak ngamuk. Apa kadon?
Tapi wayang sing cedhek dalang aja macem-macem gawe dolanan iso diketak karo dalang. Nih. Menungso lek wis cedhek pangeran sudah mendekat kepada Tuhan menjadi aulia illah kekasih Allah, jangan kau sakiti batinnya. Kenapa? Rentek batin nyawiji dadi kun fayakun. Ngelarani wali berarti kenek kuwalat. Ngoten nggih? Menenge kaya patung, obahe kaya. Oh, tak takoni neh, ngaji guru tak glathuk pokok paham. Wayang dalang. Wayang ama dalang, dalang ama wayang bisa gerak. Nek sing nanggap. Pertanyaane sapa sing nanggap? Yo. Hoi. Leres wong sing duwe hajat. Sapa sing jawab itu? Lu hebat Pak Mas Eko. Orang yang punya hajat. Saiki jerokno nek Allah dalang menungso wayang ngaji kahanan Mas. Mulane turut Mas Maji, kahanan alam semesta guru sejati. Nek Gusti Allah dalang menungso wayang apa iso obah? Sapa sing nanggap? Ayo. 100.000. Ternyata kok Gus Eeng lho iki nanggap pangeran ta piye kowe kira? Ternyata sing nanggap opo kahanan keadaan alam iki lho guru sejati lho sing nanggap. Jam sakmene detik iki bojo nyocot. Wis Mas nrimo wayang awake dhewe. Jam sakmene detik iki duwe ilang tanggapan kahanan. Disetel karo dalange, "He, kahanan, ayo lakoni wong iki saiki apa?" Geger karo bojone. Tanggapan. Jam saiki detik iki Gus Eeng ngaji nang kene, tanggapan. Catetane wis enek mulai biyen Mas. Disetel jagat. "He jagat, waktu iki krentekno dulur-dulur Tangerang Kota ben ngundang Gus Eeng kon njaluk nomor telepon nang Mas Sumiran." Ditelepon langsung dikai jadwal tanggapan. Nek gak enek tanggapan mulai mbiyen sampai saiki gak enek lakon ngene, kahanan gak nyeritakno ngene, ya gak mungkin Gus Eeng pene ngaji nang kene. Lah iya kandhane kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Menenge kaya patung, obahe kaya menenge kaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya batin kita kalau sudah qanaah nerimo mulya. Kalau enggak nerimo sembrono, gak ngerti perkara iki sing dijupuk duwike sapa, dunyane sapa, tetapi ketika qanaah itulah manusia yang betul-betul dipilih oleh Tuhan yang Maha Esa. Menungso sing kados ngeten iki sadar kita hidup di dunia hanya sementara dan hakikatnya kita akan besok bertemu di akhirat sadaro. Jadi megawe bekerja silakan, tapi jangan sampai lupa kepada Tuhan yang Maha Esa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kerjakan sholatmu, lakukan ibadahmu. Makanya orang kalau mencari maisha lupa kepada Tuhan, harta enggak barokah. Enek uang megawe gak pati soro Mas. Tapi nyatanya bisa mencukupi keluarganya. Apa contohnya? Siapa contohnya? Ulama kiai. Coba sampai lihat. Enek kiai soro Mas. Urusan duit enggak ada. Sampai nanti ngertos enek kiai soro, sampai nyuluh kodok enek. Gak enek, kiai dodol pelembungan gak enek, gak ada. Gak kerja nyatanya bisa mencukupi keluarga, kadang omah loro, mobil loro, bojo. Gula kopi lo gak tahu tuku dikei wong sampai nolak-nolak. Apa kiai ini kena kencing manis. Lho Gusti Allah ngutus malaikat Jibril, wonten katibalan dawuh Gusti kawula nokno. Wonten parikatos punapa handi bali dumateng kawula Gusti. Ngene Jibril. Sira tak utus mudhun ing alam donya, isih ana atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai mangko gelem sowan gone kiai. Makaten Gusti. Iya.
Bayang punapa anggenipun kula bidal. Wis ora usah dadak kesuwen Jibril. Bengi iki sira budhal Jibril. Jibril lajeng mendang suluk budalan. Lho pintere wali Mas. Suluk iku jane bahasa Arab. Suluk iku artinya suluk melaku. Suluk mulane lek suluk mesti mburine gak enek, gak enek. Kudu nol uripe. Iki jenenge suluk budalan. Anoman be budal, Petruk be budal, suluknya biasanya kayak gini. Cuma yang seneng budaya wayang kulit zaman sekarang wong tua. Anak muda sudah nggak begitu seneng. Saya pernah ngaji di anak SMA, nyuluk ngene ya dilokno. Kiyaine nom tapi kuno ngono. Aku dikonokno ya rada gregeten. Hei nek enek barang kuno gak metu rai mulih tak konokno kula. Nindak ning printahing Gusti. Gusti Kang Maha Kuwasa. Sigra nanem katresnan atine manungsa tresna ing ulama. Lah ing kono ta wau gorokan ngelak ngombe dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo tunjuk Mas. Alhamdulillah. Allah ing kono ta wau. Jibril mudhun ing alam donya ngiseni atine manungsa supaya tresna marang ulama marang kiai mangko gelem sowan gone kiai. Nyatane akeh manungsa sing berduyun-duyun gone kiai sowan gone kiai lan wis dadi umume manungsa sowan gone kiai mesti nggawa sing gak nggawa ya kebangetan. Ana sing nggawa gula 5 kilo, ana sing nggawa kopi 5 kilo, kasarane kiai cuma wiritan rezeki teko. Astagfirullahaladzim, kulane teko dhewe, astagfirullahaladzim, kopine teko dhewe, astagfirullahaladzim, kula kopi teko dhewe. Lho gak tau tuku dikeki wong Mas? Lho kula mawon lho nang Sidoarjo, kiai ceketer iki, gula kopi bendina kula tuku. Iya ceketer kok gitu. Wah monggo megawe tapi aja sampai lali ibadah, dunyane ben barokah. Dulur kula esatrate sing agamane Islam tekun ibadah. Ngoten nggih? Ngoten nggih? Lek wis ati resik kawitane laku becik tumindake urip mulya pungkasane. Allahumma awake dhewe urip mulya pungkasane matine mati sing apik, nggawa ati sing resik, jantung ati bersinar sing nyelametno. Ati resik, prilakune apik, punya akhlakul karimah, berbudi luhur. Mati apik, wafatnya husnul khotimah. Sebab semua manusia ini kan camat toh, calone mati. Mati ki apa sih? Madhep marang Gusti Allah. Matek nikmat entek, nikmat makan entek, nikmat ngombe entek, nikmat turu entek, nikmat kikuk-kikuk yo entek. Mula diarani matek. Sing rada krama jenenge sedo, sete sak sodo. Kok wis mati matek sedo enggak bawa bekal, hawakir dadi wong sing bongko dibong nang neraka. Kematian ada dua, ada mati husnul khotimah, ada mati su'ul khotimah. Mati kalau husnul khotimah itu enak. Cinarito ing kitab Dakoikul Akbar kanthi jlentreh lan wenteh. Ceritane tiyang badhe pecah husnul khotimah. Kinarubung pinten-pinten ewu malaikat cumlorot saking dirgantara. Lajeng sauntawis dangu. Malaikat lenggah wonten sisih kananipun ya ruh ukhruji ila maghfiratillahi wa ridwani. Hirot metuwa sira marang pengampunan Allah lan keridananipun Gusti Allah. Akhirnya roh keluar itu mudah. Roh metu enteng.
digambarkan oleh para ahli tasawuf laksana batek rambut neng adonan roti. Serut saking entengi mati husnul khotimah. Tapi nek mati suul khotimah mohon maaf, mati ini lorok. Malaikat maut gak punya nafsu mas. Gak wedi karo wong ayu ganteng apa meneh karo wong elek. Gak wedi karo wong kuning apa meneh karo wong ireng. Gak wedi karo wong dhuwur apa meneh karo wong ndek, gak wedi karo wong mancung apa meneh karo wong pesek. Ketika mati suul khotimah ditarik laksana sutra di atas duri. Krek krek. Mulakno kadang enek wong mati sampai mendelik karo melet. Iku matine loro. Sadar kita calon mati, calone mati. Makanya ketika hati bersih, hati resik kawitane, laku becik tumintae, urip mulya pungkasane, insyaallah kita mati husnul khotimah. Allahumma amin. Neng dunya enggak suwi mas. Bener kalau ahli parawinasis menggambarkan hidup di dunia laksana orang yang cuma berhenti singgah untuk minum. Minum hitungannya detik bukan menit apalagi jam. Usianya manusia 100, 200, 300, 500 seumpama. Iku mek gur mampir ngombe. Ayo nek dihitung mas mek gur 12 wulan. Senajan 1000 usiane wong. Gak percaya dihitung wong mati nek gak sawal selo. Nek gak selo besar. Nek gak besar surah sapar mulut batu mulut Jumatil awal, Jumatil akhir, Rejeb, Ruah, Poso, 12 wulan. Ibaratnya wong mampir ngombe masih diringkas lagi menjadi 7 hari. Gak percaya dihitung wong mati nek gak Senin Selasa. Ki lho pintere wong biyen mas. Nek gak Selasa Rebo. Nek gak Rebo Kemis, nek gak Kemis Jumat, nek gak Jumat Sabtu, nek gak Sabtu Ahad. Sampeyan muni Ahad ganjaran. Nang Quran kul huwallahu ahad. Tutu kul huwallahu minggu gitu. Ibaratnya wong mampir ngombe masih diringkas lagi menjadi 5. Orang mati kelek gak pon wage. Kilo, lek gak wage kliwon. Nek gak kliwon legi, nek gak legi paing. Cek diringkes dadi 3, wong mati nek gak saiki sesuk. Nek gak sesuk sok ben. Cuma urusan mati-matian sampean dhisik aku keri gak apa-apa budal-budal ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Ana dunya sawetara tuminta derek tuntunan agami. Pun sing kantuk sampean tilem ditembangno malah liyer-liyer kok. Mula ayo dong nguti sangu kanggo alam pokok. Ojo sira amung padha katungkul mring indahing dunya ilinga sekarat tinggi kaung wong urip bakale mah. Ayo kompak mas kabeh meh mari yo sing ngotot ibu-ibu mbak-mbake utamane ayo ngotot mbak. Kula ngotot sampean nyenggaki ngotot seimbang. Ndukur ngotot ngisor ngotot sumpah enak. Ndukur ngotot ngisor tolah-tolah ngono. Wis sing gak ngotot adungan udunen bah gak ngurus ah. Wong urip bakale mah mula salat ayo dila. Zakat tindang dibayari, utang akeh ndang disa. Ana donya aja mundar mandir, aja nuruti nepsuning pikir. Oh, setan lho mari esokan lho. Apa sira ora padha khawatir bakal ngadep mungkar lan ana donya mung sawetara. Wetara napa Mas? Semen. Napa Bu, Mbak? Semen. Isih suwe ing alam
Kok dunya gitu. Lho brengose kuwantil lho keluwiru bapak iku karo undang-undang iku. Kok iso suwe ing alam dunya, jare nang dunya sawetara. Kok iso suwe ing alam dunya, lho mateke lho kapan bulet ae. Buanter salah ya Pak gitu. Isih suwe ing alam boko, boko iku bakok, bakok itu kelanggengan. Mana? Akhirat, balik. Awas keliru meneh sampean. Tak bubuti brengose. Ana donya mung sawetara, isih suwe ing alam. Sapa muni bongko mau sapa rek? Lamun mati sangumu apa bondo donya ora bakal gak digawa. Sampai nanti ngertos enek mayit nuntun sepeda ontel. Nek enek sing koplak yo mayite. Pun mulakno monggo, ayo muga-muga husnul khotimah. Pun sing terakhir saya tetap pesan dumateng kadang-kadang persaudaraan Setihati Trate tetap jaga kekompakan. Ngoten nggih? Jaga kerukunan. Kita SH Trate mungkin di lingkungan kita ada perguruan lain, tetap kompak jaga kerukunan nggih. Ingat, kita punya bendera kebanggaan. Tapi di atas bendera kita adalah adara merah putih. Tetangga kita punya perguruan lain, Kerasakti, Pagar Nusa ataupun perguruan lain, tetap sing rukun. Kita tetap Indonesia. Kita terlahir Mas dari darah pahlawan perintis kemerdekaan. Mbah Hajar Harjo Utomo, pahlawan perintis kemerdekaan. Tanggung jawab kita terberat adalah apa? Menjaga negara kesatuan Republik Indonesia. Makanya diurui pencak. Nek urusan sepele tinggal no. Tapi ketika urusan prinsip, kehormatan kita diinjak-injak, organisasi kita akan dirusak. Ketika sang saka merah putih kehormatannya akan dirusak, maka kami sebagai warga SH Trate mengalir darah pahlawan kepada kami. Siap merapat kepada TNI dan Polri. Untuk apa? Menjaga negara kesatuan Republik Indonesia dari paham fundamental maupun radikal. SH Trate, SH Trate, SH Trate. Pun mekaten saking kula. Mbebile wonten kelepatan kula nyuwun agungi pangapura acara tasih dereng sempurna lan paripurna sadurunge ditutup donga kok wis ana sing tata. Aja mulai dhisik sadurunge ditutup donga kok enek sing mulai dhisik tak dongakno muga-muga sandale pedhata. Sabar rumiyin tasih wonten pausan donga. Yang baca doa siapa Mas? Kula. Oke, mboten napa-napa sing penting hitungane ana. Guyon. Sak mantune donga jenengan kutur nggih mboten napa-napa nek saking derek-derek wis ora ana sing pene ditokno. Nek enek nggih sampean tenggo gak enek ya mulya kate ngenteni apa. Beda kalih kula. Guyumu kok gak penak lapo gitu. Pun monggo sami ndedonga nggih, semoga pengajian pada malam hari ini menjadi pengajian yang barokah. Semoga para muassis, pendiri SH Trate Pusat Madiun yang telah wafat, dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Amal ibadahnya diterima oleh Tuhan yang Maha Esa. Lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imina wa hamdan syakirin. Allahumma hamda yuwafi na'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa syahadatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa afwan indal hisab wa amanan minal adzab wa nasiban minal jannah warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sirrullah, ancik-ancik bumi suci, sinobatan kari rupa, sirna rupa kari cahya, sirna cahya kari sukma, sirna sukma kari rasa,
sirna rasa jinaten la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni oleh manusia, selama itu pula persaudaraan setia hati terate akan tetap kekal jaya abadi untuk selama-lamanya. Eshadrate, eshadrate, eshadrate. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ya Mas ya? Izin Kang Mas untuk foto-foto boleh? Oh ngaten, nggih. Untuk sholawatan monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Persaudaraan eshaterate Ki Hajar Harjo utomo pendirine tahun 19 lahire ana ing kutha Madiun berdirine ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah bi'ashani wal daraji afatai ya jiratal alamin Allah Allah ilal judi wal karami eshatrate ajarane luhur kon guyub rukun marang seduluran ing eshatrate mulai disake ngantos setone ya Rasulullah eshatrate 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 bi'ashani wa daradi afatai ya jiratal alamin Allah Allah ilal judi wal karami ramandang suku ras lan agama yen lungguh bareng derajate padha ananging kudu duwe tata krama marang dulure sing luwe tuwa ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah bi'ashani wa daraji afatai ya jiratal alamin Allah Allah ya ilal judi wal karami eshatrate iku mung siji pusat Madiun sing diukemi eshatrate ya mong ana siji pusat Madiun sampai mati ya Rasulullah salamun alaihi Allah Allah
وسلم وبارك عليه صلوا عليه